Hi, welcome to my channel. It's Lanelle, and today we're watching Dangerous Romance episode 11. I know I'm kind of late with this reaction. To be honest, since the series hasn't really gone the way I was hoping, my enthusiasm for reacting is really low. I'm gonna finish, of course, which is why I'm reacting to this episode. To be honest, if I weren't reacting to this, I think I would have stopped watching like a few episodes ago. But since I'm reacting, it's like I gotta finish no matter what. Luckily, I haven't been spoiled, so I don't know what's gonna happen. Let's see what happened last episode. The only thing I remember is that they broke up and Saifa is in jail, and that's all I remember, to be honest. Let's get to A Dangerous Romance. Thank you guys so much for watching with me. Let me know what you think. Don't forget to subscribe, like, and yeah, let's go. One thing I've noticed is that since whenever I don't like a series, it always draws these people who have to leave rude comments. And it's really annoying because it's not like I'm talking about real people. This is a TV show. You don't have to be rude just because I don't like something you like. As a matter of fact, if I know, I'm one of those people, and if I'm watching like a reaction or whatever, and I know the reactors don't like the show and I am in love with the show, I just don't watch their reaction. It's that simple. I'm not gonna leave a nasty comment or leave a backhanded comment because I've gotten a few of those for not liking this show, and it's very funny. It's really unnecessary to call people names or just to leave backhanded comments just because they don't like something you like. It's really like juvenile. Can you imagine saying that to somebody in real life? ค่อยๆเร็วๆดีเอาเข้าไปโหข่าวสภาพอย่างนี้มันยังมาเรียนอีกไม่รอให้หายดีก่อนวะก็กุมหัวสายลมนี่ No, หว่า but for real, โทรไป if you แม่งก็ like ไม่ this รับ show, I'm ตอน happy เย็น for ไปเยี่ยม you. หน่อยไหม I'm glad this show is living ได้ up ไป to ดิ your มึง expectations, ฝากวาง but เลย I don't. And it is what it is. อ้าว Doesn't mean you can leave เชี่ยมาได้ nasty ไงวะ comments and มึงหายไปไหนมาเนี่ย whatever. โทษที Just ว่ะ agree to disagree พอ or ดีว่า don't watch my ยุ่งๆนิด video. หน่อย It's that simple. ยุ่งๆนิดหน่อย Whenever I start getting like just backhanded comments and stuff about a show I'm not liking, it makes me dislike the show even more. And it's not even the show's fault. เออมานั่งมา That's how I felt about Kim Porsche, because as you guys know, I did not like Kim Porsche. And then like the weird like stands started commenting on my videos and like attacking me, and now I hate Kim Porsche because of the fans. Like you literally can't even like have fun discussing shows anymore because of stan culture. People get so like wrapped up in these like shows and in these celebrities. You can't even like discuss anything anymore. Oh, so he just dropped him off in the dark. This whole fight just makes zero sense to me. Like, what is this even about? Like, มึง Loam didn't even do anything. มึงว่าไงนะ ไปต่อคิวเป็นเพื่อนกูหน่อย มึงเป็นไรวะเนี่ย มีอะไรพวกกูช่วยเปล่า คือกูจะบอกพวกมึงว่า ว่า ว่ากูปวดขี้อ่ะ เดี๋ยวกูเข้าห้องน้ำก่อนกูตามไป I'd be like, you didn't have to มึง announce นี่กิน that. ขี้มึงจะออกตามไหมเนี่ยรีบตามมานะ ไป มึงอะรีบพากูไปเมื่อยแล้วเนี่ย So they're not gonna question why he's not with โอ้ย King กูเดินได้ขา anymore. เดียวนะ Do they even know what happened to Saifa? Wait, yeah, they do, because they did show up to his house last time with the teacher. เชิญค่ะ I
คือผมมีเรื่องอยากคุยกับผอ.ครับสายลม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 เดี๋ยวก่อนสายลมได้ยินมาจากผอ.ว่าเธอจะลาออกเหรอ ครับ Why would you quit เกิดเรื่องขนาด school? นี้ผมคงไม่กล้าใช้ทุนของพ่อกังแล้วครับ งั้นเราไปยื่นทุนที่อื่นก็ได้นี่ เดี๋ยวอาจาร Isn't ย์ he ช่วย like เอง in the last year อย่า of ทิ้ his งอนาคตตัวเองแบบนี้เลยนะ schooling? ผม That ไม่มี is สิ so ทธิ์คิดถึงอนาคตหรอกครับ stupid. Why would you do แค่ผม that? จะชีวิตรอดไปวันๆได้ ก็เก่งแล้ว ยังไงก็ขอบคุณครูมากนะครับ ที่สอนผมมาทั้งเทอมเลย This is so dumb. This is so dumb. Why would you do that? มึงจะเอาอย่างนี้จริงเหรอวะ อืม Literally. กูคิดดีแล้ว And the reasoning behind it is stupid too. เดี๋ยวฉันไปขอร้องพ่อฉัน You ให้ worked ทุน for แก your ก็ได้นะ scholarship. ไม่เป็นไร You ดีกว่า got your ฟ้า scholarship before you even was with King, so it has nothing to do with you being with ไอ้ King. กั้งมันก็คงไม่สบายใจหรอก แต่ว่า พอเลย I'm ถ้า sorry, มันตั my ดสินใจไปแล้ chair. วอ่ะมันก็คงไม่เปลี่ยนใจเรามันก็คงไม่เปลี่ยนใจเรา But that's such a dumb reason. I feel like you could easily ถ้า change มึง his มีอะไรกู mind ช่วย back. บอกได้นะเว้ย It's like, why would you quit school in your last like year, ขอโทษทุกคนด้วยนะ right before you're about to graduate? ขอโทษ ครับ Because aren't they in their like อะไรวะ 12th grade? Aren't they seniors? Because they went to visit the college stuff, or are they juniors? If they're juniors, it's not as bad. But if they're seniors about to graduate, this makes no sense. Because it's not like Salem got his scholarship because of King. He got it because he's ฮัลโหลค smart. รับแม่ไอ้สายลมมากินข้าวไข่เจียวอีกแล้วอะแม่ ผมขอน่องไก่เพิ่มอีก2 ชิ้นแล้วกัน เอ้ยสายลมกูขอโทษมึงด้วยนะเว้ยเชี่ยมึงมาสวยกว่ากู This เล is ย why I say Salem's character is completely different from the first episodes, but not different in a good way. It's like he's like become dumber. แผน In the early episodes, he was so smart. Like, what? ให้กูกลับไปก็ได้สิเฮ้ยไม่เอาออโต้ออโต้ไม่เอาให้กูถอดเสื้อมานี่ไม่เอา มึงโคตรมันได้ I'm sorry, guys. If it seems like I'm slowly lowering, it's because my chair is broken. It won't stay up. 'And then like the teacher should have, or the principal or dean or whatever, they should have did more to convince him not to do it. เดี๋ยวมึง And don't they have to at least like tell his guardian or something before they can do that? You can't just, ที่คอยดูแลกูมาตลอด I mean, you can just quit school, but well, I don't know. This is Thailand. I don't know how that works. 'God, this is so stupid. Oh my. เข็มนี่ไม่ใช่ของมึงอีกต่อไปนะ If this feels so out of nowhere and random and doesn't make any sense to me, I'm not understanding where has King's is like, now King has shown character growth, but now it's gone. It's like he doesn't know who Salem is. It's like, didn't they spend so much time together? Why is King acting like he doesn't know Salem? โอ้ยหมอครับผมเจ็บครับ อดทนอีกนิดนะครับ จะครบ3 เซตแล้ว
โอ้ผมไม่ไหวแล้วครับหมอหยุดก่อนได้ไหมครับหมอเข้าใจนะครับว่ามันเจ็บคนไข้ต้องอดทนนะครับถ้าเขายังงอไม่ได้ภายใน1 อาทิตย์มีโอกาสที่จะเดินไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมรู้ครับถ้าอย่างนั้นหมอให้พัก10 นาทีแล้วมาเริ่มกันใหม่นะครับครับมึงสบายดีไหมกูเล่าจากโรงเรียนนะ มึงเล่ากับพี่อะไรวะอีกนิดเดียวมึงก็จะจบอยู่แล้วอะ Exactly. Now, Cypher's response makes total sense. มึงบอกความจริงมาดิวะ But why is hurting yourself? How is that gonna help the situation? เดี๋ยวกูจะใช้ชีวิตในแบบของกูทำทุกทางเพื่อให้มึงออกมาให้ได้ So how are you gonna make money? กูบอกแค่นี้แหละใส่ลูกหลังจากนี้ไม่ต้องห่วงนะกูดูแลน้องมึง I'm gonna assume they probably Hey, so- threatened Cypher เอาที่เป็นไปได้ somehow. They probably threatened to hurt Loam, and he has to take the fall. Like, he's definitely being blackmailed.อ่ะเคลียร์ให้พิเศษเพิ่มสำหรับวันนี้ ถือว่าทำงานมาตั้งแต่กะเช้า ขอบคุณมากครับเฮีย ไปละ โอ้โหไอ้เชี่ยเฮ้ย Why would you run in the... เฮ้ยเชี่ย I would run in, like, the grass or something into the bushes. Bushes. เฮ้ย ผมไม่ได้ทำอะไรพี่นะ พี่จำผิดคนเปล่าขึ้นมาไปเร็ว สรุปแล้ว ใครนะที่มันไล่ยิงน้อง ก็ผมไม่รู้ไงพี่มาใส่หมวกกันน็อกมา2 คน อยู่ๆก็ถือปืนมาไล่ยิงผมเนี่ย มันเป็นปืนอัดลมหรือเปล่า น้องเช็คดูดีๆหรือยัง ผมไม่ใช่เด็กประถมนะเว้ยพี่ ปืนจริงดิวะ นี่ถ้ามันเป็นปืนจริงนะทำไมน้องไม่โดนยิงล่ะ ก็สูเว้ยนี่จะบอกนะ ว่าน้องสามารถเอ็นตัวหลบลูกกระสุนแบบ
can't King just tell them who his dad is? And if he tells them who his dad is, they'll probably take this more seriously. โคตรเท่เลย นี่พี่ช่วยจริงจังหน่อยได้ไหมครับ เพื่อนผมเกือบโดนยิงมานะ นี่น้องรู้ไหม But this is ใน very แต่ละวันเนี่ย realistic. เด็ก Police เป็น are พวกน้องเนี่ย useless. มาแจ้งความเท็จอะวันละกี่คน เด็กมัธยมว่าไงอยู่ๆก็มีคนมาไล่ยิงเนี่ยนะ ดูหนังมากไปละมั้งน้อง This shirt on Perth. I love it. มึงจะไปไหนเนี่ย ฮะ ก็กลับบ้านไง แล้วมึงไม่กลัวพวกมันตามไปที่บ้านเหรอ But how is his hair still so perfect after wearing that helmet? Oh, now he suspects everybody. วันนี้ ว่าที่เนี่ยดีสุดแล้ว เผื่อพวกนั้นตามมาได้ไปแจ้งความได้อะ โอ๊ย อยู่เฉยๆ ขอบใจนะ แล้วนี่มึงแอบตามกูมาเหรอ ทำไมถึงได้อยู่ตรงนั้นตอนนั้นวะ เปล่า กูให้จะล้างรถ แล้วทำไมถึงช่วยกูไว้อะ Where are they? Is this King's house? Oh no, they're in a love hotel. I was gonna say, look at this lady. This poster of this lady or painting. I'm like, when did King get that? There's love hotels in Thailand? I remember them being like a thing in Japan. I don't know if it's still a thing. I'm gonna look that up. I'm กู actually ก็นึกว่ามึง curious. Love hotel. It just cracks me up. กูแค่หิว What happens at a love hotel? ไปไหนเลย What happens? Let's see. Love Hotel Thailand. I love how they chose a love hotel of all the hotels. Yeah, there are love hotels in Thailand. มาเดี๋ยวกูทิ้งให้ That's funny. กูทิ้งเอง That's really funny. เดี๋ยวกูจัดการเอง I want to visit Thailand so bad. Even if I have to go to a love hotel by myself. มึงไปซักกางเกงแล้วรีบอาบน้ำเดี๋ยวกูจัดการเอง โหกระจกใสขนาดนี้ ใครมันจะไปกล้าอาบวะ It's a love hotel. อาบดิ I mean, does it matter? Aren't they a couple? I mean, they're broken up, but at the same time, you guys have had sex, so like, who cares, right? And it's not like they like broke up
a year or two ago. They literally broke up like a week or two ago. กูจะช่วยมึงครั้งนี้ครั้งสุดท้าย ต่อไปมึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึง But it doesn't seem like they've really had any type of like. ไม่ว่าจะ They เกิด don't อะไร seem, ขึ้น I'm sorry, guys. They just don't seem like a What's happening couple anyway? at all. พี่ผมเป็นไงบ้างครับ เขาเพิ่งสารภาพ Together, ว่า not เป็น together. คนยิ They งคุณ just ก้องเกียรติเองครับ they should have just made this into a bromance. We'll And I leave think it would have been just fine Come on, if it let's was a go. bromance and not a BL. I don't think anything would have been lost if this was just a normal romance. As long as they didn't introduce like an unnecessary like love triangle like with Pemfa, if it were a romance, เข็มนี้ไม่ใช่ของมึงอีกต่อไป I แล้ว think it would have done just fine.มึงรู้ไหมกูมาช่วยมึงไงกูเคยสัญญากับมึงไงว่าถ้ากูได้มึงมากูจะดูแลมึงให้ดีที่สุดมึงจำคำกูได้ปะกูรู้ว่าจะไม่เหลือใครแล้วมึงเหลือกูไหมไม่เคยคิดจะไปไหนเลยนะเว้ยกูอยู่ตรงนี้กูอยู่ข้างๆมึงเสมอมีวันที่กูจะทิ้งมึงเลย ปล่อยเพื่อนกู เฮ้ย เป็นไรบอกวะ I'm just not realizing it's Halloween. Happy Halloween! Are you guys doing anything for เป็น Halloween? ร่มลายที่กูชอบมาก I will not be doing anything. My sister wanted us to like go out and stuff, but I'm like, I'm too tired. I can't do it.พี่เจ๋งส่งไอ้เปี๊ยกกับไอ้เป้ไปยิงไอ้สายลมเหรอพี่ แล้วไง แบบนี้มันผิดสัญญานะพี่ I เราตก hate ลง that ไป they สายฟ้า introduced ไว้ว่า this เราจะไม่ villain ทำอะไร so น้องมันนี่ late in the series. ถ้ามันไม่ได้บอกตำรวจอะ He looks like he's very แล้ว like มันก็ไม่ได้บอกไงพี่ interesting. Can you imagine if they like introduced him in like episode 4 or something? ถามหน่อย มึงเคยคิด I ไหม feel like this plot line should have ว่า started ทำไมกู when ถึ they ง were ยัง like ทำงาน at แบ the บนี้ได้ club. จนถึงทุกวันนี้ เพราะกูฆ่าทุกคนที่มันมีโอกาสที่จะแหวงกัดกูได้ มึงจะรู้ได้ไง ว่าวันหนึ่งไอ้สายฟ้ามันจะไม่ปากโป้ง แต่พี่ก็ไม่ควรไปยิงน้องมันนะ เฮ้ย กูแค่ขู่กันไม่ดีกว่าแก You know another thing I มึง realized? อย่าไปคิดเยอะสิวะ In King's house, there are no like security cameras. That's one thing I realized. There's no security cameras in that huge house, and they have so much money. That's hard to believe. I feel like there should be security cameras. But then, of course, that would completely ruin the whole plot, like the drama. So, of course, there's no. เ
สวัสดีครับคุณลูกค้าต้องเช็คเอาท์แล้วนะครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะต่อเวลาไหมครับต่อครับนี่ครับครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรให้โทรเข้ามาก่อนนะครับอย่ามาเคาะแบบนี้ Right, like, why are you knocking on the door? That's kind of weird. You don't know what they could be doing. This is a love hotel. แล้วนี่เราใช้ชีวิตแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย I'd be like, first of all, you need to get back into school. มึงว่ากูควรไปหาสายฟ้าดีไหม อย่าดีกว่าวะพี่มึงจะช่วยมึงได้ นี่กูโดนยิงมาเลยนะเว้ยแล้วกูโดนมาขนาดเนี้ยกูว่าแม่งก็ต้องพูดความจริงบ้างเหรอวะ นี่มึงยังไม่เชื่อเหรอว่าพี่มึงยิงพ่อกูอะ งั้นกูถามหน่อย เหตุการณ์วันนั้นถ้าสมมติว่าเป็นกูมึงจะเชื่อว่ากูเป็นคนยิงพ่อมึงไหมก็คงไม่อะ ทำไม พอกูเชื่อใจมึงไง กูก็เชื่อใจพี่กูเหมือนกันแหละให้กูไปเถอะกูขอร้องได้ แต่กูมีข้อแม้อย่างหนึ่งมึงต้องให้กูไปด้วยเผื่อพวกนั้นไม่ดักรอมึงทำไง ขอบใจนะแล้ววันนี้ไอ้กั้งไปไหนวะทำไมมันไม่มาเรียน กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ถ้าเป็นกูที่เจอเรื่องอะไรแบบนี้นะกูก็คงไม่อยากมาเรียนว่ะเฮ้ยโอ้เดินดีๆดิวะเกือบแล้วไหมล่ะมึงอ่ะแต่ก็ได้ไปหาหมออีกรอบหรอกไปเห็นแกบอกว่าต้องกายภาพให้ทันอาทิตย์หน้าปะไม่งั้นเขาจะงอไม่ได้เหมือนเดิม แต่ก็งอได้นิดหน่อยแล้ว เอ้าแล้วอย่างนี้จะหายทันเหรอวะ แน่นอนอยู่วะ หายทัน ไม่ทันอะใครคิดว่ากายภาพแม่งจะหนักขนาดนี้วะขนาดกูงอทุกวันนะเว้ยแม่งงอนิดเดียวเลย มึงก็เอาหน่อยดิวะไม่ยังเหลือเวลาอีกนิดนึงแม่งอนาคตชีวิตนักกีฬามึงเลยนะเว้ย จะเป็นไงก็เป็นเถอะแต่ก็ดีนะเว้ยกูได้เกษียณจากการเป็นนักกีฬาโคตรเบื่อเลยเฮียต้องตื่นมาซ้อมตี 5ทุกวันกูเอาเวลาไปอ่านหนังสือสอบดีกว่ามึงเรียกมาไหมวะมึงต่อยกูทำเหี้ยอะไรวะก็มึงไม่ได้เป็นนักกีฬาโรงเรียนแล้วอ่ะแปลว่ากูก็ต่อยกับมึงได้ไงกูหมั่นไส้มานานแล้วเว้ยชอบแอคว่าทำเป็นเก่งอ่ะแต่จริงๆแล้วโคตรขี้ตีนเลย
บอกอะไรให้นะเว้ยว่าฝีมือระดับมึงอะแม่งมีเต็มไปหมดอะมึงรีบออกไปตอนนี้ก็ดีแล้วเว้ยอยู่ไปก็ลบวงการอะมึงพูดดีๆดิสัตว์ทำไมกูพูดทางใจดำมึงเหรอ When did he say he was gonna quit though? รีบเลิกเล่นไปดีแล้วเว้ย Did he say he was gonna quit? กากชิบหายหุบปากดิสัตว์ไอ้กากบอกให้มึงหุบปากนี่ How are you fighting with สู้ดินี่กับเฮียอะไรมึงเนี่ยยังสู้เลิกทำเป็นปากเก่งทีเหรอวะกูเห็นแล้วมันน่ารำคาญวะพูดเฮียอะไรมึงวะกูรู้เว้ย Just say what you want to ว่าฟุตบอล say. มีค่ากับมึงแค่ไหนอย่าทำเป็นไม่มีอะไรเลยได้ปะวะอะไรวะโดนเมียดนิดเดียวก็ล้มแล้ว วันหลังกินข้าวเยอะหน่อยนะปลุกเปียกแบบเนี้ยเดี๋ยวตายคาสนามเอา ไปต่อเว้ย บอล เอาลูกนี้เอาบอลเลยเพื่อนOh, they're playing football on one side of the court and basketball on the other. I'm now starting to call soccer football. So this whole time now, he's been admiring him, of course.มึงทำเป็นโนสดโนแคร์แต่จริงๆแล้วอะในใจมึงแม่งโคตรเจ็บเห็นเจ็บเยี่ยเลยมีโชคดีเว้ยที่ไม่เหลือเวลา เราพยายามไปด้วยกันนะเว้ยกูจะคอยช่วยมึงเองกูจะเป็นดาวตกที่ทำให้มึงสำเร็จตามคำอธิษฐานของมึงเองเว้ยพี่ That was a really sweet scene between the two friends. And it's so sad I still can't remember their names. But that was a really, really สวัสดี good ครับ scene. ผมมาเยี่ยมครับ อันนี้ผมซื้อแอปเปิลของโปรดจริงๆเล Oh, ยค he รับ looks good in that. ใจนะที่อุตส่าห์นึกถึงไปมาก That shirt. Whenever I see that shirt, this is so random, but it reminds me of ก็หมอ Still ก็เข้า Together. มาดูอยู่เรื่อยๆนะบอกว่าอาการดีขึ้น Sarawat แต่ wears a shirt มันไม่ just รู้สึก like ตัว that. เลย And I always think about, whenever I see a shirt like that, I always think about ชีวิตฉันนี่ก็ Sarawat ตลก and ดีนะ Still Together. Was it Still ลูก Together? สะใภ้ก็มาป่วยตาย It was Still Together, ลูก right? ชายก็มาโดนยิงนอนไม่ได้สติ And he's in that shirt. ไม่รู้ Remember ชาติที่ that. แล้วฉันไปทำเวรจำกรรมอะไรมา I love Shadi Together Felice and Still Newman, Together. yeah. Those are like some of my favorite BLs ever. ลูกพี่ He's in ลูก a พี่ shirt ผม that looks just like that. Sarawat. ลูกพี่ผมสอนไว้ว่า ถ้าเราเจอเรื่องร้ายๆแปลว่าอีกไม่นานเรากำลังจะเจอเรื่องดีๆครับ And he's wearing ทุก it อย่าง in one จะ of my ค่อยๆดี favorite ขึ้นแน่นอนครับคุณ scenes. กิ่ง ขอบใจมากนะ Okay, it's นี่ฉัน kind of หวัง similar, but I guess ถึง it's ขนา not ด a เห็น lot ภาพหลอนว่า similar. ลูกชายฉันกระดิก I นิ้ don't ว know ได้ if you เลย guys เนี่ย can see. I can't make it bigger. In this scene, can you guys see it?
กระดิกได้จริง It's ๆ like ด้วย a similar shirt, but หมอ it's this. คุณหมอคะ คุณหมอ I love Still Together. พี่คุณกล้องมันจะฟื้นแล้วอะผมว่าเราหนีไปกบดานต่างจังหวัดกันดีกว่าพี่ หนังเรื่องนี้มันสมอง พี่ผมไม่ได้ So นอนเลยนะ once พี่ he wakes up, he's gonna remember นี่ who เขาอยาก shot แล้ว him. จริงๆอะถ้าเขาฟื้นเราจะซวยกันหมดนะพี่ ใจเย็นไอ้น้อง เรื่องแบบเนี้ยมันมี Just วิธี kill แก้ได้ him. ไม่ยากหรอก Unplug his plugs. หรือว่าพี่ Yeah, we're gonna kill him. กูจะทำให้เงียบที่สุด พี่ อย่าเลย เดี๋ยวเรื่องมันจะไปกันใหญ่นะพี่ แล้วมึงจะต้องให้กูหนีตำรวจไปจนตายเหรอ มึงโตได้แล้วไอ้เนม หัดมองโลกในความเป็นจริงบ้าง พี่ผมขอร้อง พี่หยุดแค่นั้นเถอะ I wonder why Name decided to change. I wish we had gotten more of his character growth, มึงจะรอเฮียอะไร because it just feels so out of nowhere. ยิง Like, I don't get why he wants to suddenly be good, like, all of a sudden. I mean, yeah, you could say it's because of Sypha, but we never really even saw them do anything. Like, one thing about these BLs or just Thai shows in general that cracks me up is how the villains are always like dark skinned. They're always my skin tone or a little bit lighter, but they're always just about my skin tone. It is just, it never fails. I have yet to see like a villain who's like a pale Thai person. They're always like brown. It's very interesting. I know it's colorism, but it cracks me up every time. It's like when they're casting villains, they're like, you have to be this skin tone. มึงรอกูหน้าห้องไอ้เป้ มึงสตาร์ทรถรอ จอดนึงมันง ฮัลโหลครับพี่เนม รีบไปโรงพยาบาล อะไรนะครับพี่ ก็มันเลยถูกฆ่า ฮะ ไอ้กังหันไปโรงพยาบาล พ่อมึงถูกฆ่าเร็ว I would call the police too and call the hospital as you're on the way so that they can stop him too. This villain though, he's handsome. He's handsome. Yeah, I think he's handsome. Oh, I thought he was gonna like unplug the plugs or something. Is there no... เฮียเนมเล่นกูแล้วไง When did มึงใช่ไหม Salem ถ้ายิงพ่อไอ้กังหันอ่ะ learn how to fight? ทำเพื่อเฮียอะไรวะให้คนเข้าคุกเนี่ยไอ้สัตว์ ภาพเฮียอะไรของมึงหึ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้กัง เงียบๆหน่อยชัวร์ที่นี่มันโรงพยาบาลนะมึง เฮ้ย
And y'all are so late. Like, how did they even get into that room? The villains, like, where's all the nurses and the doctors? It usually takes a lot to get, well, I guess it's in Thailand. I'm glad he went back into school because that was stupid. มึงลองคิดดูนะเว้ยถ้าตอนนั้นเราต่อยกันจริงๆ ตอนนี้แม่เป็นไงวะ Why did they spoil the kiss in the preview? ถ้าไม่มีสายลมกังหันจะหมุนได้ยังไง Why would they do? They literally just spoiled that built-up kiss we've been waiting for in the preview. I mean, I know that's probably not the actual kiss. They're gonna probably kiss better than that, but why would they do that? Okay, that was Dangerous Romance, episode 11. And yeah, it was good. It was a good episode. Especially we got the development with the friends. Their scene was definitely the best. It was very heartfelt. It was very sweet. And we see in the next episode they're gonna get together. Although I don't understand why they would spoil that little kiss in the preview. But then again, they probably did that because they know the fans have been really wanting them to get together. So they're like, let's just give them that before the last episode. I'm still not obsessed with this. Still not obsessed with it. The plot is very silly. It's not making sense. There's so many inconsistencies. Like, there's no hidden cameras in King's huge mansion. I mean, come on now. And then Salem dropping out of school. And I get why he did that. Because he wants Cypher to tell him, like, the truth of what's going on. But it just, how is that gonna help anything? It just doesn't make sense. Especially since you're so close to graduating. It's not gonna help you. It's not gonna help Cypher. Like, he's not gonna tell you the truth because your life is probably in danger. As smart as they made Salem in the first episodes, they really have made his character so dumb. I feel like Salem would have been the type of character, especially in the early episodes, to have put 2 and 2 together. He would have suspected Name. He would have known that Cypher is trying to protect him, and he probably would have put 2 and 2 together. But for this plot to work, they had to dumb down Salem, basically, which is sad because his character was so good. His character was amazing in the first few episodes, and they really have just messed him up. And then we have King, who I still don't understand why he broke up with Loam. It's just why? Loam didn't do anything. It was his brother. And there's a good chance his brother didn't do it either. It was just, what? The scene in the shower was definitely sweet and heartfelt and all of that. But I honestly kind of wish they had just made this into a romance, because I don't think much would have changed. Aside from taking out, like, you know, their NC scene and the kissing scenes, I think it would have been just fine as a romance. And this is coming from a person who loves BL, but I honestly believe this would have been just fine, or even better as just a romance. Because if it was just a romance, they could have taken out the unnecessary scenes of, like, them at the university, or like the Pimfa drama, or like just that type of stuff. Even the soccer stuff they could have taken out. This could have been a romance where the side couples were BL, like Name and Cypher, and then the friends. I would have been okay with that. I'm curious to see how this will end. But yeah, this is definitely it's disappointing because I was really, when I first started watching this, I had high hopes for this series, and it definitely is not what I was expecting. Once again, if you love the series, I'm happy for you, but the rude comments are so unnecessary. Nobody's gonna love everything. Everybody's not gonna love the same things, okay? And if they did, this world would be very boring. So if you love this series, great. But I don't. Thank you guys so much for watching with me. Definitely let me know what you think. Give this video a like, subscribe, and I'll see you guys in my next video. Bye.